Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Moʻoni. Potu folofola: Loma vahe 3 veesi 4. Mole ke mamaʻo, tau tuku muʻa ʻoku moʻoni pē ʻa e ʻOtua, kae loi ʻa e kakai kotoa pē. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, akoʻi ʻeku moʻui ke u ʻilo maʻu pē ko koe pē ʻa e moʻoni. ʻIo, ko Sīsū Kalaisi pē ʻa e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Pea ʻoku ʻikai pē ha moʻoni ia ʻe maʻu mei ha tangata, pe ko e matelie ʻo e māmani ko eni, he ʻoku fakatau ia ki he mate. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e fakahinohino ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ha toe moʻoni ʻe maʻu he māmani ko eni. Taha pē ʻa e moʻoni, ko Sīsū Kalaisi pē. Fiemaʻu ia ke ta tui ki ai, pea ta fakamoʻoni ki ai, ʻaki ʻa ʻeta lotu mo e hūfia ʻi he taimi kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.